sjoeane vrouw. Ich weit neet wae ze is, mer ze steit hie örges. Hie is Cindy! Zóndags op 't voetbalveld, aangekómme mer neet opgesteld. Op de vierde school zitte die boete, mer de trainer, hae deit veur 't bestaon. Lekker, lekker, leuk. Zo vaak is 't alles mis. Mekkelik, lekker mekkelik. Mer alles is neet de pries. Es ze altied mer jao zaes, dan is ze gein eige meining. Es ze altied mer mei geis, verluus ze dien eige meining. Dien eige waeg, door niemand anders neet te bepaole. Det ze thoes mooi langs de kers op de tafel gaon zitte. Dit is 20 euro óm de res van 't podium aaf te kriege. Ouch neet waor. Oké, volges mich kinne jullie 't waal. Veur degene die mich nog band wil zien, check effe www.hansthomas.nl veur de agenda waar ik allemaal speel. Bedankt, jullie waren voor deze drie liedjes een leuk publiek. Dit is Duister in Gedachten, ik ben Hans Thomas en wie weet tot de volgende keer. Zo, jullie zingen beter dan ik. Ik ben even benieuwd hoe het met me gaat. Want weet je, de eerste die is van altijd. Op enig moment raak ik nooit meer kwijt. Ik weet nog hoe je naast me lag, 's avonds laat op een donderdag. De lamp naast het bed, je schaduw op het plafond. Jij was het enige antwoord. Duizend en één mooie woorden voor jou. Simpelweg bedankt voor het gewoon. Nu weet ik precies wat ik tegen je zeggen zou. Good is, Bertie haet zich 'n envelop. Ein paar oor trök wis ich 't nog, noe weit ich 't neet mier. En ze wuuert nog dichgeplek. Wèts se wie koud 't is? Oh jee. En zo snel geit 't neet dus, hè? Oh, Jezus. Jónges, meide, Zevenum haet zichzelf op de kaart gezat, want 't veurlopig eindbedraag